الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان لعبادته نحمده سبحانه ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو منها النجاة يوم الدين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagainggat ko kamukariko tamandas ang kanaking ginawa kalikan tamayo yan na Allah subhanahu wa ta'ala nang binunna o insakto na pagkalikanan pinaagis ang pagtuman ng kanan mga suguan o paglikay pagsanggila ng kanan mga ipangsagda. Yagalong yang Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. O kamo na mga yamang maratyaya, kalagi mayuyan na Allah subhanahu wa ta'ala nang binunna aw insakto na pagkalikanan aw aylang nan kamo pagpadating ng kamatay, yatabya benna kamo na mga Muslim kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpiton takaw ko muna yung mga sakta mayo. Mga alam ng Allah subhanahu wa ta'ala, sini na alaw ng Jumat, mabaw natin yang isa sang mga importante or pinaka-importante talaga na akida o pagpanginto doktrina na dahil maaon sang samok na Muslim. Yan na akida mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan sang uman-isa ka natin makatanong. Yan na akida sang kanatin may mga pangatayan aw akiton yang bunga sini, yang ipikto sini sangka natin may mga pedlongan o mga tulbukan. Mga alam ng Allah Ta'ala, yanin pigatawag na tauhid. Tauhid, mga alam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yanin tauhid, yanin kayang pagsambok kanan na Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsimbah. Yang asam bukon mo yan na Allah Ta'ala sang ubos ng kanmo pagsimba, pag-ibadat kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Yang way kan mo asimbon na kadigan pa, yatabyayan gate na Allah subhanahu wa ta'ala, aw yang way kan mo pag-ainanan ng kanmo pagsimba, uno man yan na pagsimba, yatabya na paragid kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaning tauhid, yaning kasambok ng Allah subhanahu wa ta'ala, labi-labi na sa pagsimba kanan. Grabe na kaimportante, grabe na kaimportante alang ng Allah ta'ala. Kung unuman yang katanaw mo na pinaka-importante na butang sangkan mo kinaboy, inakalabaw pasan aw sang kariko, yaning tauhid, pagsambok kanan na Allah ta'ala sa pagsimba. Sabab yani ang sababan, kung nangakaw iyadun ng Allah ta'ala, iyadun kaw ng Allah ta'ala para magtauhid, para asimbawin mo yan game na Allah subhanahu wa ta'ala, sambok tanan na way limbang pakanan. Yagalong yang Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aw wa abaw ya
au waqu adna, yang jin au manusia yang inkanto o yang manusia ya tabia na simbanilan ako gayud na Allah subhanahu wa ta'ala. Yan yung mission mo alang ng Allah ta'ala. Yan yung mission mo sinimbabawan ng dunya. Yan yung sabapan na nga ibutang ng Allah ta'ala sinin dunya supaya simban yan na Allah ta'ala na sampugdanan o yan di ikaw masimba sang kadaygan pakanan. Yan uman maana yang tauhid pagsambok kanan na Allah ta'ala sa pagsimba. Yani uman yang hinungdan sabapan na nga ipada ng Allah ta'ala yang kanan mga sinugo, ubos ng mga sinugo ipada ng Allah subhanahu wa ta'ala supaya enggatin niyang mga utaw nilan padig sang pagsimba kanan na Allah subhanahu wa ta'ala aw yang pagtagak sang pagsimba sang kadigan pakanan, pagsakda sa mga utaw nilan sikin sang pagsyirk, sikin sang pagsakuto kanan na Allah ta'ala. Nayagalaw yang Allah ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Sa benar-benar yagapada yang Allah ta'ala nang sinugo sang kada nasyon, sang kada kauman supaya simbahan nila yan gid na Allah ta'ala na sampugtanan aw likayan nila yang tinatawag na tagut. Maana ng tagut yang kadaygan na pigasimba pasang lain pakanan na Allah ta'ala. Maana supaya likayan yang syirk ipadayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untak indun yang mga utaw ng pagtauhid sang Allah ta'ala sang pagsimba aw supaya sakdanan yang mga utaw sikin sang pagsakuto kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaning tauhid kasambok ng Allah ta'ala sang pagsimba kanan. Yani kayang sabapan mangalan ng Allah ta'ala kung nanga ipababa ng Allah ta'ala yang kanan mga kitab, yang Quran, yang Zabur, yang Taurat, yang Injil, kariko ng mga kitab ng Allah ta'ala, kariko ng mga revelasyon ng Allah subhanahu wa ta'ala, ipababa ng Allah ta'ala sang kautawan untak indun yang mangautaw padig sang pagsimba kanan gid na Allah ta'ala, padig sang pag-ibadat kanan gid na sambuktanan na Allah ta'ala supaya sakdan yang mga utaw ng pagsimba sang kadigan pakanan. Ubos ng lasak ng Quran, ubos ng lasak ng Quran alang ng Allah ta'ala tauhid, pagsambok kanan na Allah ta'ala sang pagsimba. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa kami pagpada ng sinugo sang mga yamang kaunapakan kay Muhammad, yatabya na inindo nami silan, isugo nami silan na magalaw sa mga utaw or yang revelasyon na ituron kanilan na muna annahu la ilaha illa ana, nawaday kadunan naday simbaon karapat dapat simbaon ni manusia yatabyayan gid na Allah subhanahu wa ta'ala fa'budun agaw sa law ng Allah ta'ala simba mayu ako gid na Allah subhanahu wa ta'ala, ako gid na Allah ta'ala yang simba mayu. Yani tauhid alang ng Allah ta'ala, yani ang pinakadakwa na katungod kapatot ng Allah ta'ala kanatan na mga alangnan. Di aatab ng Allah ta'ala yang mga kapatot ta kanan na Allah ta'ala, taman di tamuna iatag yang kapatot na Allah ta'ala. Kamagunawa sining pagsimba na binunna inikhlas na pagsimba na paragid kanan aw yang di kasagulan yani na pagsimba ng unuman na pagsakuto pagsyirkanan. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqqullahi alal ibad
ay ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a. Yang kapatot ng Allah Ta'ala sangkanan mga allang yang asimbol nilan yan gayjud na Allah Subhanahu wa Ta'ala aw yan di silan magasakuto, di silan mag-atag ng limbang kanan na Allah Ta'ala sa pagsimba kanan. Yaning tauhid, yaning kasambog ng Allah Ta'ala, yan yang pinakadakwa na sabapan na nga kitaya papagbuno sangdan ng Allah Ta'ala, na nga kitaya jihad, na nga kitaya papagpatay sa mga satro ng agama Islam. Digid sabapan pega kalimbungan nilan kita, pega kamang nilan yung mga lupata, pega kamang nilan yung uno na kanaton, bagusan yung pinakadakwa na hinungdan. Yaga jihad kita, ya papagbuno kita sanda ng Allah Ta'ala, supaya waday mamasimba sining babawan ng dunya kundi yan game ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya yang Quran piaglawngan ng Allah Ta'ala, Sharia balaod ng Allah Ta'ala, yan yung mamangimbabaw, yan yung mamangimbabaw sang kariko ng mga balaod paggobyerno o mga piaglawngan law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Isugo ako ng Allah Ta'ala na mapapagbuno ako laban sa mga utaw, taman ng magalaw na silan, umasaksi na silan, nawaday kadenan na date simbol niya tabiayan gate na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw sa mga lang ng Allah Ta'ala bilang mga utaw na Muslim, bilang mga utaw na yaga panakmag ng insakto, maturid na akida, maturid na pagpanginto, pagpamaratyaya kanan na Allah Ta'ala, dahil kariko ng pagsimba natin, pag-ibadat natin, kanan gate na Allah Ta'ala tapagainangan. Kanan gate na Allah Ta'ala tapagainangan, yaning mga gawbukan, piaglawngan, na kung way ikonsidera ng kanatan agama ng pagsimba pag-ibada, inangan tayan kanan gate na Allah Ta'ala. Magadua kita, mamangayo kita, kanan gate na Allah Ta'ala. Mamangayo kita ng tabang, kalini, kailangan, uuno pa, kanan gate na Allah Ta'ala. Magasumbari ikaw para gate sang Allah Ta'ala. Magasapa kau kanan gate na Allah Ta'ala. Masarin kau, mamalik kau kanan gate na Allah Ta'ala. Aw di dasang kadigan pa kanan. Kay sino man na Muslim, yang mamakainang ng unuman na pagsimba, pag-ibada, na dapat gaw sang Allah Ta'ala inyang pagainangan, kainang ng sangkadaygan pa, saben na, yamaw yan adon sa pinakadelikado, pinakadidli, pinakakritikal na dusa na waday malabaw kanan, kamagunawan ng shirk, pagsakutos ang Allah Ta'ala. Nayanin pagsakutos ang Allah Ta'ala, yang aatagan mo yang Allah Ta'ala ng limbang sangkanan pagkakadenan, limbang sangkanan mga pangan o mga sifat, limbang sang pagsimba pakanan, yan ilagay ang pinakadakwa na dusa, pinakadakwa na dusa na waday mamakalabaw pakanan. Agaw gani yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iusip makaysa, ayyud dhanbi a'zam, uno na dusa ya Rasulullah, yang pinakadakwa na yun sa ubos ng mga dusa, waday malabaw pakanan. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, yang ainangan mo yang Allah Ta'ala ng limbang, ainangan mo yung Allah Ta'ala ng kapariyas, katumbas na bidasang pagsimba kanan, wa huwa khalaqak, sartayan gay na Allah Ta'ala yang yagadin kan mana si manusia, kung masimba man yan kanino, simbanan kung sino yan yagadin kanan. Di yan magsimba sang kapagunawan ng yapon na iyadin ng Allah Ta'ala. Yaning shirk, pagsakutos ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, amay kamamatay si manusia nang way pagtaubat sini na dusa, di dagyud yan aampunon ng Allah Ta'ala kagaya sang Allah na mauri, way kaampunan para kanan.
Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bih. Law ng Allah Ta'ala, sa benar-benarang Allah Ta'ala di nan aampunon yang sino man na amatay na yagasakuto kanan ng Allah Ta'ala. Yani pagsakuto sang Allah Ta'ala, yani shirk, yani kayan dusa, yani yan dusa nasabapan sini na dusa au di mo kabuyan sini babawan ng dunya. Yani da kayang pagkasabapan nan di mo pagkasinsang surga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabapan ng pagtiyamo ng tatakda, pirmamintida ng walay pagkalugwasan naraka iyadan billah. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa may yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sino lang nanyang magsakuto sang Allah Ta'ala, sa benar-benar iharam kanan ng Allah Ta'ala yang surga, o yang pag-uyanan na tata pirmaminti dayang naraka, o waday mamakatabang sang mga utaw na mga limpungan. Yan yung pagsakuto sang Allah Ta'ala. Yan idakay yang dosa na kung way pinakadakwa na pagpanlimbong sang kariko. Pinakadakwa na pagpanlimbong yang alimbungan ni manusya yang kanang tagal lang. Ikaw kun ang kan mo katungod sang kan mo kapagunawa manusya. Simpana inyan nakatungod na dahil gawyatag kan mo. Uno yung abatingin mo kung inyan nakatungod aatag sang kaligan pakan mo. Mamalain kaw, mamadamang kaw, mamabunsi kaw, pagatanguhan mo yung nautaw. O pwede pagid mo yan piyapatay, apapatay mo. Wa mo bakadumdum Allah ng Allah Ta'ala. Yang agada mo ng kan mo tagal lang, amay kaatag mo yang kanang katungod sang kaligan pakanan. Amay ka sumimba pa kaw sang kaligan pakanan. Amay ka magdua pa kaw sang kaligan pakanan. Amay ka magsumbari kaw, malik kaw, magsarig kaw sang kaligan pakanan. Wabong makadindem, yang abatiyan ng kan mo tagal lang. Law ng Nabi Muhammad, law ng Allah Ta'ala, inna syirka la zulmun azim. Sa benar-benar yani pagsakuto sang Allah Ta'ala, yani dayang pinakadakwa na pagpanlimbong na wali makalabaw pakanan. Aw yani pagsakuto sang Allah Ta'ala, sabapan na dakwa na mamairis yang pilang katuwig na piaglugatan mo na mga pagsimba sang Allah Ta'ala. Pilang katuwig pa kaw pagsujudon sang Allah Ta'ala. Yalagong dagit yang guya mo ng sujudon sang Allah Ta'ala. Bilang kasabi pa yung gesto mo sang agama ng Allah Ta'ala, pagpanadaka, pagjakat. Bilang katuig pa kaw yaga puwasa, makapila pa kaw paghad sambay Baitullah, sambay ng Allah Ta'ala. Ingani da kung puno na mga ibada yang niya mainang. Ingani da, bilang katuig kaw pagsimba sang Allah Ta'ala, pagsakuto sang Allah Ta'ala, iris kariko. Laong panabasa, minandagin ko man. Gawgani lang ng Allah Ta'ala, yang ibada ng mga utaw na yan ang sakuto sang Allah Ta'ala, faja'alnahu haba'an manthura. Inangan namin yan kariko na minang abog na ilayakid ng samud di akabarapantagan. Una yung ilaw ng Allah Ta'ala, la in asyrakta la yahbatan na amaluka wala takunan na minal khasirin. Piyaglaw nga ng Allah Ta'ala sa Nabi Muhammad, o kay Muhammad, may ka magsakuto kaw kanak, amay ka magshirk kaw kanak, amay ka sumimba pa kaw sang kadagan pa kanak, amay ka atagan mo pa ng limbang sang kanakan pagkakadenan o pagsimba kanak. Laong ng Allah Ta'ala, mayuslis umanyang kan mo gawdukan, maupod pa kaw sang mga utaw na mga alkansi, iyadan billah. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan dayang utaw na pinakapasaya ng Allah Ta'ala. Yan dayang utaw na iyampon na ng Allah Ta'ala yung mga dusanan na yamang kau na aw yung madating pa. Pero lang ng Allah Ta'ala kanan, pag shirk adon, irisan bugos ng kadyawan mo. Yan yang akatamanan ng Nabi Muhammad, aw magsakuto yan kanan. Maununo pa ako, maununo pa ikaw, maununo pa kita kariko, aw magsakuto kita kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Mga alang ng Allah Ta'ala, tadumanta pinakadakwa na suguan ng Allah Ta'ala sang ubos yang tauhid. Pagsambok ka ng Allah Ta'ala sang pagsimba, mas dakwa pa sang paglimawag, mas dakwa pa sang pagpanadaka, pagpuasa, paghajj, yang magatauhid kau kanan na Allah Ta'ala. Pinakadakwa uman na dusa, nawaday malabaw pa kanan, yang shirk, pagsabuto sang Allah Ta'ala. Law ng Allah Ta'ala, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Aw simba mayo yan gid na Allah Ta'ala, aw ayaw ka mo pagsakuto kanan na Allah Ta'ala. Ayaw mayo pag-inangi atagi ng limbang yan na Allah Ta'ala sang kanan pagkakadilan, labida sang pagsimba pa kanan. Agaw sa pinakadakwa na misyon ni Manusya, yang amabuy yan sinimbabawan ng dunya, na iyan yan sandalom ng tauhid. Aw yang amatay yan, mamanaw yan isinin dunya, na yan sandalom ng tauhid. Kaya galaw yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sino yang utaw na amatay, na yang katapusan ng napiglongan, yang la ilaha illallah, waday Ginoo na angay simbawon kundi yan gid na Allah Ta'ala, mamasugayan. Agaw sa lang ng Allah Ta'ala, tsakapan tayong akidata, tsakapan tayong pagtauhid ta kanan na Allah Ta'ala, sikin sa mga gabukan na mamakasapat sini, sikin sa mga gabukan na mamakapabatal sini na tauhid, na yan sang kanatin mayong mga sarili. Yan dayang pinakamabugat na kayamanan na iyan ka natin na dun. Yan yung tauhid, pagsambukanan na Allah Ta'ala sa pagsimba. Tikit mo yan yung pasurga. Saguli yan ng pagsakuto, yatanak yan tikit mo padugsang surga. Agaw sa ayaw pagdua sang kadaygan pa sang Allah Ta'ala. Ayaw pagdua sa mga patay, sa mga arwak, sa mga jin, mga saitan. Ayaw pagsumbari para sa kadaygan pa sang Allah. Ayaw pagsumbari para sa mga patay, para sa mga jin, mga saitan, para kahit kuno magkadyaw kaw kay ang pigabati-bati. Ayaw pagsug ng mga agimat, ay pagsug ng mga panagang, ay pagsug ng mga anting-anting. Shirk alang ng Allah Ta'ala. Ayaw alang ng Allah Ta'ala, ayaw yun pagsaguli. Yan tauhid mo kanan na Allah Ta'ala, ng pagsakuto kanan. Ayaw paggamit ng sihir, ng katigaman. Ayaw pag-anadsan, ay pagkadto sa mga mamantakay, mamusrik kaw. Ay pagkadto sa mga manghuhula, ay pagtanaw, ayaw pagkadto sa mga tigpantanaw, yatanak yung motor mo. Yag anak da kaw doon ng tigtanaw, kay apa-anak mo yung motor mo na yamatan. Musrik ka o Muslim ka. Tsakapi ang tauhid mo alang ng Allah Ta'ala. Tsakapi na ubos ng ibada mo kanangin na Allah Ta'ala. Tsakapi na ubos ng pag-ibada mo kanangin na Allah Ta'ala. Ayaw yan pag-inangas ang kadigan pa. Inanga da ubos ng ibada mo sang kadigan pa. O inanga da ubos ng butang sang kadigan pa. Ayaw yung sining pagsimba. Ay yung sining ibada. Yang Allah Ta'ala grabing kasiluso. Yang Allah Ta'ala grabing kasiluso. Di yan manlini na umpay kadigan na asimban ng kanang mga binaw. Ayaw pagpasilusa yung kadilan mo. Ay pagpadangita yung kan mo kadilan. Sabab din sa mga gabukan mo na shirk, pagkapir kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw sa mga lang Allah Ta'ala, malik kita barikan ko, malik kita kanan na Allah Ta'ala. Tsakapan ta na mamabuy kita sining dunya, na di kita makalugwa sa pagtauhid kanan, aw yang mamatay kita malugwa kita sining dunya, na yan kita sandalam ng tauhid, yang malimpyo kita sigun sa pagsakuto kanan na Allah Ta'ala. Kailaw ng Allah Ta'ala, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun.
Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, itong mga utaw na yama maratyaya ng benar na pagpamaratyaya kanan, yan ang tauhid, ng benar na pagtauhid kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, awa nilan asaguli, wa nilan asaguli ang kanilang pagpanginto, yang pagtauhid nila ng unuman na pagpanlimbong kamagunawan ng sirk, kanilang dayang siguridad, kanilang dayang kaluwasan, ani sa dunya pagay, taman na kadaya sang akhirat, luwas si kensang kaligawan, pagkatading sining dunya, luwas si kensang siksa ng Allah Ta'ala kadaya sang yawmal qiyamah, wa hum muhtadun, aw silang dayang yama indo sa maturidadan. Magsalawat kita kamusang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa sallim tasliman kathira. Allahumma warda 'anil khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iril ali was sahabati wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi afwika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adillal kufra wal kafirin waj'al hadzal balada aminan mutma'innan rakha'an sakha'an wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya arhamar rahimin. اللهم احفظ لهذه القرية دينها وعقيدتها وتوحيدها وعزها وأمنها يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عازبا إلا زوجته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.